Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czemu, okrutny Herodzie, lękiem Cię Chrystus napełnia? On ziemskiej władzy nie pragnie, dając królestwo wieczyste. Mędrcy dążyli za gwiazdą, która im drogę wskazała. Światła w jej blasku szukając, Boga wyznali darami. Stanął niewinny baranek w nurtach czystego strumienia. Sam będąc wolny od grzechu, zgładził go nas obmywając. Nowy to cud jego mocy. W stągwiach czerwieni się woda, która przelana w puchary, winem wybornym się stała. Bądź pochwalony na wieki, Jezus Twym Ojcem i Duchem, Ty, który wszystkim narodom siebie objawiasz w jasności. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką ubogich z ludu, będzie ratował dzieci biedaków i zmiażdży ciemiężycieli. Będzie żył długo jak słońce, jak księżyc z pokolenia na pokolenie. Będzie jak deszcz spadający na trawę, jak rzęsista ulewa, co nawadnia ziemię. Za dni jego sprawiedliwość zakwitnie i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wrogowie będą bić przed nim pokłony, a przeciwnicy pył będą lizali. Królowie Tarsisz i wysp przyniosą dary. Królowie Szeby i Saby złożą daninę i oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim. Nęcarza ocali od śmierci. Wybawi ich od krzywdy i przemocy, gdyż krew ich cenna jest w jego oczach. Będzie żył i przyniosą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego. Nieustannie błogosławić mu będą. Obfitość zboża będzie na ziemi. Szczyty pagórków zaszumią kłosami jak Liban i rozmnożą się mieszkańcy miast jak polna trawa. Niech jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, który sam czyni cuda. Na wieki niech będzie błogosławione jego imię, a jego chwała niech wypełni ziemię. Niech się tak stanie, niech się stanie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy – wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chrystus udzielił nam swoją boską wszechmocą tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności przez poznanie tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiej natury, gdy już wyrwaliście się z zepsucia wynikającego z pożądliwości na świecie. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Wysławiać go będą wszystkie narody, wszystkie ludy ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Ogromna radość mędrców ogarnęła, gdy ujrzeli gwiazdę. Weszli do domu i ofiarowali Panu złoto, kadzidło i mirrę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ogromna radość mędrców ogarnęła, gdy ujrzeli gwiazdę. Weszli do domu i ofiarowali Panu złoto, kadzidło i mirrę.
Niech będzie uwielbiony nasz Pan, Jezus Chrystus, bo nawiedził i oświecił tych, którzy mieszkają w mroku i cieniu śmierci. Ze szczerą pobożnością wołajmy do Niego. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przychodząc na ziemię powołałeś do życia swoje ciało, którym jest Kościół. Spraw, aby on wzrastał w miłości. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, w Twoich rękach są losy świata. Niech narody i ci, którzy nimi rządzą, uznają Twą królewską władzę. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przez swe wcielenie stałeś się wiecznym kapłanem. Niech kapłani będą wiernymi sługami Twego dzieła odkupienia. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty w łonie Maryi Dziewicy połączyłeś mistyczną więzią ludzką i boską naturę. Błogosław dziewicom, które poświęciły się Tobie, niebiańskiemu oblubieńcowi. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przyjmując nasze śmiertelne ciało, zniweczyłeś śmierć, której nie stworzyłeś. Przeprowadź zmarłych ze śmierci do życia wiecznego. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, niech blask Twojej chwały oświeci nasze serca, abyśmy mogli przez ciemności tego świata dojść do krainy wiecznej światłości. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.